nhtoi rai u ga law, Lagaza online mungga lamang kaw na, Karai Kasang a mungga hte shanglawm lu ai majaw, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai. Lit shatsam ahkaw ahkang jaw ai, Lagaza sara kawmti hte lit ang ai ni yawng hpe mung chyeju kaba sai law. Dai ni anhte rau sha n-gun jawm la na matu, Karai Kasang a tsawra myit hta de nga ai lam, ngu ai ga baw hpe lata da ai re. Chyum ga npawt ni hpe hti na nngai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 4, daw kaji 8 hte 16. Tsawra ai myit n rawng ai wa gaw, Karai Kasang hpe chye chyang wu ai n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Daw kaji 16 hta, Karai Kasang gaw anhte e rawng da ai tsawra ai myit hpe anhte chye nga ga ai hte kamsham nga ga ai. Karai Kasang gaw tsawra ai myit rai nga ai. Tsawra ai lam hta e anga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shi hta e anga nga ai. Karai Kasang gaw tsawra myit a npawt daju re ai hpe, shi a hpan da ai lam, anhte nga pra nga ai mungkan ga ting hpe yu dat ai hte mu lu chye na lu nga ai. Hpan da ai lam yawng mung Karai Kasang e tsawra ai majaw byin wa ai hte, hpan da ai lam yawng hpe mung Karai Kasang gaw tsawra nga ai hpe anhte mu lu ai. Shinggyim masha hpe mung, shi a hkrang hte maren hpan hpajang nna, shi kaw na hkrung ai nsoi nsa kawut bang da ya ai hpe yu nna, Karai Kasang anhte hpe gade daram manu shadan nna tsawra ai hpe chye na lu nga ai. Anhte shinggyim masha ni yubak hta lup mat wa ai aten hta rai tim pyi, shingdu n tawn kau ai sha, kasha shingtai hpe dat ya, jaw ya nna, hkye hkrang la ai du hkra tsawra ai Karai Kasang rai nga ai. Dai zawn tsawra chye ai Karai Kasang hpe anhte lu ga ai kamsham ai ni rai ga ai. Tsawra ai nu wa ni e, Karai Kasang a dai zawn re ai hpu la ai tsawra ai myit kata hta anhte kamsham ai ni gaw hkam sha nna, lu la nna sha nga nga ai n rai. Dai tsawra myit hpe karan kachyan let, dai tsawra myit hte tatut asak hkrung nga na mung, Chyum mungga hta matsun da nga ai. Yawhan a laika daw kaba 15, daw kaji 12 hte 15 lapran hta e, dai lam hpe tsun da nga ai. Daw kaji 12 hta gaw, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, dai gaw nye a ga matsun rai li ai. Karai Kasang a tsawra myit hpe anhte kamsham ai ni gara hku htang jaw ra nga ga ai ta? Lam lahkawng hku nna anhte hpe sharin ya nga ai. Lam langai gaw, Mahte laika daw kaba 22, daw kaji 37 hte Tara Jahprang laika daw kaba 6, daw kaji 5 ni hta tsun da ai hte maren, na a Karai Kasang hpe na a myit kraw lawang mahkra hte, na a myit masin mahkra hte, na a myit mang mahkra hte nang tsawra lu na ndai, ngu nna tsun da ai. Karai Kasang hpe tsawra ai ngu ai hta, shi hpe myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte kamsham nna, manoi nna, matsun ai ni hpe hkan shatup nna, manu shadan let, galaw daw jau nga na lam ni rai nga ai. Anhte a asak hkrung lam ting a shamu shamawt ai lam shagu hpe Karai Kasang myit dik ai hku rai nga ra ai, ngu nna chye na lu ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Shakawn Kungdawn 73, daw kaji 25 hta, sumsing lamu hta e ngai kadai hpe lu nga n ta? Nang hpe lu yang, ngai mungkan ga hpe hpa n ra nngai, ngu nna tsun lu nga ai. Karai Kasang hpe madu lu ai lam hta arawng lu dum ai asak hkrung lam rai nga ai. Karai Kasang hpe myit kraw salum mahkra hte tsawra ai wa chyu sha tsun lu ai ga mung rai nga ai. Anhte a hkam sha lam, anhte a myit ra lam hpe madung dat let, asak hkrung ai lam n rai, Karai Kasang myit ra ai lam, Karai Kasang byin shangun yu ai lam hta, Karai a hpung shingkang shadan lu ai asak hkrung lam hta hkawm sa ai lam rai nga ai. Mahte laika daw kaba 16, daw kaji 24 hta, ngai hpang de sa mayu ai wa kadai rai timung, tinang a hkum hpe nyet kau lu na rai nna, shi a wudang hpai let, ngai kaw hkan nang ru ga, nga ai hte maren, Karai Kasang a matsun maroi ga ni hpe hkan shatup nna nga let, Karai a arawng shapraw ai ni tai nga ga. Nambat lahkawng hku na gaw, Mahte laika daw kaba 22 daw kaji 39 hte, Jaw Jau laika daw kaba 19 daw kaji 18 ni hta, htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, ngu nna tsun da ai ga rai nga ai. Ndai lam hpe Madu Yesu gaw kaja ai Samari ga shadawn hte anhte hpe sharin ya sai re. Ndai matsun ga gaw kamsham ai hpung sha shagu a matu lata na galaw ra na amu n rai, galaw nan galaw ra ai matsun rai nna, galaw nan galaw ra ai bungli rai nga ai. Karai Kasang hpe tsawra ai masha shagu ndai matsun hpe galaw nga ma ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni dum hprang ra ai lam langai gaw, Karai Kasang hpe n chye ai masha ni mung ndai amu bungli hpe galaw nga ma ai re. Karai Kasang hpe chye nna, Karai Kasang hpe tsawra ai ni gaw grau nna galaw mai nga ai. Tinggyeng akyu tam ai mungkan, n ju n dawng, maw lu maw sha, n tara ai mungkan hta asak hkrung nga pra nga ra ai Hkristan hpung masha ni hpe Karai Kasang shatsam da ai bungli gaw tsawra nna daw jau na matu rai nga ai. Tinang a ra ai lam hta na tinang htingbu wa a matu, manang wa a matu, kaji htum ni a matu myit mang na galaw daw jau na gaw Karai Kasang ra ai lam rai nga ai. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33 hta, nanhte chyawm gaw shi a mungdan hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng tam nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai, ngu nna ga sadi jaw da ai hte maren, shakut shaja, shadik shatup ra nga ga ai. Anhte na ga ai mabyin langai hta kalang mi, nta langai a shawng e masha marai masum tsap nga ai da. Nta kata gaw nta masha ni gaw nga nga ma ai. Nta madu jan gaw shang wa na matu saw shaga ai shaloi, dai manam masum gaw shanhte hkum hpe shachyen la ma ai da. Marai mi gaw sutgan, marai mi gaw arawng aya hte marai mi gaw tsawra myit rai nga ai, nga na shachyen ma ai. Anhte masum kaw na, nanhte kadai hpe mahtang shang shangun na gaw naw bawng la mu, ngu shaloi, nta madu jan gaw nhku de bai shang mat wa ai. Madu wa kasha ni hte bawng ma ai da, marai mi gaw sutgan hpe shang shangun ga, marai mi gaw arawng aya hpe shang shangun ga, ngu nna dangrang let lata la ma ai. Hpang jahtum gaw shanhte nta masha ni gaw, rayang anhte tsawra myit hpe shang shangun ga, ngu nna lata nna dawdan ai hte, nta manam masum hpe bai wa saw ai da. Rayang gaw anhte ni gaw tsawra ai myit hpe e saw shaga ga ai, shang wa rit, ngu nna nta kata de shang wa na matu saw shaga dat ai shaloi, tsawra myit hte rau, sutgan hte arawng aya mung rau sha shang wa ma ai lam anhte na yu na ga ai. Ndai mabyin hpe yu dat ai shaloi, tsawra myit hpe e shawng shara jaw yang, ngam ai lam yawng mung shi hte shi hkan nang shang wa ai ngu hpe e mu lu ai re. Mungga hta mung tsawra ai myit hte hpe e madung dat let asak hkrung na lam sharin da ya nga ai. Tsawra ai nu wa hpung sha ni yawng hte mung, Karai Kasang a tsawra myit hta de nga let, Karai myit ra ai asak hkrung lam hta hkawm sa nga ga, ngu nna mungga hte shatsam n-gun jaw dat nngai law. Yawng a matu kabu gara awng dang chyeju hpring ai shaning nnan rai u ga law.